Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saat ini saya berada di Pasar Depok Solo. Yuk kita masuk ke dalam, lihat burung apa saja yang mereka jual di sini. Nah, ini untuk bagian yang paling depan. Ini burung-burung yang dijual seperti puter, merpati hias, ada labet, dan ada parkit ada juga. Oke, kita masuk ke dalam lagi. Nah, ini adalah suasana kios-kios di dalam. Banyak sekali burung-burung ombyoan seperti trucuk, ada perkutut, ada labet, terkuku. Nah, ini adalah perkutut lokal ya, perkutut lokal. Banyak sekali ini yang dijual untuk perkutut. Ini puter pelung ini namanya. Nah, ini dia suasananya, tidak begitu ramai. Ini mungkin karena saya datangnya sore ya, mungkin kalau pagi kurang tahu. Sepertinya sih semenjak pandemi ini pengunjung dan penjualan kurang begitu ramai. Dampaknya sangat besar sekali ya.
ambiar. Ini kan yang mboten ambiar.
Monggo Bu. YouTube. Heeh, siap malam. Cekel wae. Apa lagi? Berkuku. Berkuku tangan karo tukang sari. Genten lho. Kalau yang biasa ini. Buka. Iya yang mana? Joki nang karuan, lokal. Wah iki para pakan lokal itu peruntukannya apa? Loke iso ala kal gede. Itu deh ya. Itu karena orangnya
Oke, kita sudah lihat-lihat tadi ya berbagai macam burung yang dijual. Sekarang saya ingin ngajak jalan-jalan lihat-lihat ikan hias. Di sini berbagai macam ikan hias ada semua, dari yang kecil sampai yang besar. Ini yang kecil-kecil ikannya. Ini ikan komet.
Oh, ada dalam sini loh. Nah, ini dur banget orang yang pakai. Aku tuh yo rene ngedol iki. Bit no video men. Sing gondok. Oh alah. Ini kan ngono. Cilik. Kali kurang. Oke, tadi kita sudah lihat-lihat berbagai macam burung dan berbagai macam ikan hias. Cukup sekian, terima kasih sudah melihat channel saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.